Ketemu lagi Ame. Di Ame Channel. Nya. Ame si Bocah. Hai guys. Jadi agenda, cila agenda. Agenda kali. Apa? Hari ini kita mau ngapain nih, Nya? Biasa sarapan pagi. Sarapan pagi sekalian Habis kita subuh, nge-review nasi uduk di kampung kita. Di kampung nih. Kita. Ini baru dua tempat nih. Iya, karena Yang lain belum buka, masih gelap. Masih belum gelap, buka ya, Nya, ya. Yang udah buka aja nih yang Nya beli ya. Iya, ini ada nasi dua uduk tempat. Siapa aja? Yang satu lagi Yang ini yang tempe nih. Yang ini nih guys. Nasi uduknya Bu Atun Nah, namanya. Ini punyanya Bu Atun. Ini satu lagi. Ini empoknya sih kegeton namanya, Tapi tapi mantunya Bu Sabar dia. Iya, yang kita waktu itu makan Beli lontong, lontong sayur. sayurnya. Dia juga jualan nasi uduk. Nasi Sama uduk. sih, ini juga jualan. Dan lontong sayur juga, juga. Dia sama. Nah, ini gorengannya kita kolaborasi ya antara Ada gemblong, Ada gemblong. Nah, ada uli goreng. Wadidaw, itu enak betul. Ada kue bola-bola wijen. Nah, kalau kita nyebutnya kue onde ya. Iya, ini ada pisang, Pisang goreng, goreng. Kedoyanan kakek-kakek. Gua beliin juga dah. Tak iri kalau gua beli. Ya deh guys, sekarang kita pengen nge-review nih, Nya, ya. Nah, kita pengen nge-review. Pertama yang pengen kita makan punya sape dulu. Serah dah lo mau makan punya siapa kek. Dua-duanya juga enak. Dua-duanya juga enak ya. Enak, udah Nah, dua-duanya makanya kita enak. Sekarang mau makan punyanya Bu Atun aja deh. Atun dulu ya. Hmm. Ini yang apa namanya? Gorengannya Tempe. Goreng. Oke deh, yuk Nya. Yuk, ayo dah kita makan dulu ya. Kita makan nih, kita cobain. Nasi uduk. Nasi uduk, makannya sambil duduk. Iya dong. Kalau sambil diri Nggak boleh. Bukan makan namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Cobain ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Selamat makan. Yuk. Saya makan yang bagian deket sambel, jadi langsung kayak pedes gitu. Pedes banget ah. Lempangan deket sambal gue makan. Ini ada bihunnya, Bihun. Bihun nih, sama tempe orek. Nah, ada yang pakai telur balado, cuma kita nggak pakai karena takut terlalu berat. Enak dah. Buat standar Buat kita standar kita. kita nih ya, buat sarapan pagi lah. Lumayan dah ah, daripada perut kosong, keroncongan pagi-pagi sarapan nasi uduk. Ini mohon maaf, gue lapar beneran. Enak. Ini pakai kerupuknya. Boleh, lumayan agak jual apa-apa dah. Ya kebanyakan Cobain lauk. ini. Sampainya. Garing banget ya? Enak banget. Garing banget. Kayak ketawanya. Iyalah, kalau ketawa banget tapi bukan tawa. Nah, sekarang Enak gue banget. mau nyobain yang ono. Sambalnya pedas. Berkeringetan. Bihunnya enak. Tempenya juga garing. Ini tempe orek. Nah, gue nggak terlalu suka sih tempe orek. Dimanapun. Tapi nyak bilangin nih ya, Apanya? Kalau nasi uduk Betawi sebenarnya bukan kayak gini. Jadi ini bukan nasi uduk Betawi nih, Nyak, ya? Bukan. Ini nasi uduk buat sarapan pagi aja nih. Iya, Kalau nasi iya. uduk Betawi, atasnya kasih ikan teri Medan yang halus, Ah, mantep pakai tuh. kacang. Besok kapan-kapan kita bikinnya. Nah, terus Apa lagi, Nyak? Makanannya campurannya semur daging. Kalau nggak semur jengkol. Sambalnya sambal kacang. Nah, udah ada teman-teman, pakainya bukan kerupuk, pakainya emping. Oh iya. Kalau ini sambal sambal goreng ya, Nyak? Iya, sambal sambal goreng. Ini mah emang nasi uduk, tapi nasi uduk bukan nasi uduk Betawi. Nasi uduk cuma buat lapar doang. Nasi uduk sarapan. Nasi uduk sarapan. Ya. Oke guys, jadi itu informasi dari Nyak ya. Iya, soalnya kita jangan salah. Dulu mah kagak ada nasi uduk pakai bihun gini, kagak ada. Kalau Pakai orek di kagak ada. Betawi ya. Kalau orang Betawi nggak ada nih nasi uduk pakai bihun, nggak ada. Pakai orek nggak ada. Iya. Sekarang Makanya kita itu. Ini yang satu lagi dah. Nyobain yang punyanya mantunya Bu Mantunya Bu Sabar. Geser dulunya. Nih. Nah, ini juga sambelnya Goreng. udah dah, sambal goreng semuanya enak banget dah. Iya. Pedesnya Iya, nggak nahan. gorengannya Bakwan. Bakwan. Bahasa lainnya bala-bala kali ya. Bala-bala. Nah, kalau dia tuh atasnya ada sawiran telur apanya? Telur dadar ya. Diiris, ya telur dadar diiris. Telur dadar diiris, tapi semuanya sama nih. Ada bihunnya, ada tempe oreknya, ada sambal goreng, ada bawang goreng ya. Enaknya Enak. Cuman kalau dia ada sawiran telur. telurnya. Kalau punya yang Mbak Tun enggak. Punya Po Atun kagak ya. Tapi rasanya sama enaknya dah. Sama enaknya ya. Kalau buat sarapan pagi mah cukup dah buat kita dah. Iya, benar. Apalagi kenyang gini. Dua suap, tiga suap, empat suap banyaknya buat minum obat entar. Enak. Beda rasanya, tapi sama enak. Ya namanya juga beda tangan, beda rasa ya. Tapi enak. Enak, guys. Terus Ini bakwannya. Enak. Enak ya. Ini gue lagi nyobain pakai bihun. Bayangin besok-besok kita harus bikinnya nasi uduk Betawi. Gua pengen bikin nasi kembuli juga. Biar Jadi pantengin video kita ya. Kan Bukan kita mau bikin bukannya orang Arab, tapi ya itu bisa, bukan pinter, bisa bikin nasi kembuli. Orang ada yang pada mesen banyak nasi kembuli buat maulid. Kalau pengen ya. mesen? Boleh. Kirim ke email kita di description box. Ya, pesen dong 1000 box, mantap, kita anterin. Banyak yang pesen nasi kembuli. Biarpun dia bukan orang Arab, alhamdulillah nasi kembulinya berjalan lancar dah. Bisnis lancar ya? Maulid tuh di majlis-majlis taklim. Aman ya? Kalau di antara dua nih paling suka mananya? Dua-duanya gue suka. Dua-duanya suka, apalagi kalau lagi lapar ya. Nah itu. Pas banget, karena ini emang nasi uduk buat sarapan, bukan nasi uduk Betawi. Ya. Nasi uduk buat sarapan pagi, bukan nasi Betawi. Kita kalau nasi uduk Betawi bakal kita Nanti cuma aku bikin Bikin diri lagi. Ya, bikin diri ya nanti ya. Pantengin terus video kita ya. Jadi Jangan lupa. Secara keseluruhan dua-duanya Enak. enak. Ini gemblongnya juga nih enak, Enak nih, tuh. gemblong nih. Kampung lu ada nggak nih gemblong? Nah, parnya mah serba ada gemblong. Kita selalu ya, Nyak, ya. Hmm. Kalau gue minumnya teh, guys. Kalau Kalau si Mia mah nggak pernah minum teh, Nya nggak bisa minum minum yang berwarna, kagak bisa dia. Cuma minumnya air ini aja nih, air mineral. Iya, minum air putih aja dia. Minum air putih Kagak bisa sehari-hari. dia. Nggak bisa. Teh gua kagak bisa, apalagi kopi. Lagi minuman yang lain kagak ada. Air Nggak bisa mineral dia. Aja dah. Ya, alhamdulillah sehat walafiat. Dia kagak bisa minum yang berwarna-berwarna. Makanya minum Stabilo dia kagak bisa tuh. Berwarna kan. Ini enak nih ya dua-duanya ya. Ntar kita pengen bikin nasi kebuli. Jadi pantengin terus Channel channelnya ame si Bocah. Bocah. Ya Jangan guys, lupa ya. di like Like. video kita, komen, kasih tahu kalian pengen nonton video apa dari kita, ya kan? Ntar kita pasti bikinin. Amin. Insya Allah. Jangan lupa di subscribe. Ya guys. Jadi pokoknya make sure kalian tetap pantengin video kita. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Dadah.